Batuk adalah respon alami tubuh untuk mengeluarkan zat dan partikel dari dalam saluran pernafasan agar tidak masuk ke saluran nafas bawah. Kemudian ada bersin. Bersin adalah cara tubuh untuk menghilangkan iritasi dari hidung atau tenggorokan. Kamu sedang batuk atau bersin? Perlu kita ketahui bahwa ketika kita batuk ataupun bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernafasan, baik melalui udara maupun cairan yang berada dalam tubuh kita, yang dapat menularkan virus penyakit kepada orang lain. Tetapi, kita dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin seperti berikut ini. Kamu mau bersin ya? Iya. Nih, ditutup pakai tisu ya, supaya virusnya tidak menyebar kemana-mana. Oke, makasih. Hai guys, jika kalian mau batuk atau bersin tapi tidak ada tisu dan sapu tangan, maka kalian bisa melakukan kayak gini ya. Kamu batuk, jangan lupa pakai masker ya, supaya virusnya tidak menginfeksi orang lain. Oh iya, makasih. Setelah bersin atau batuk, kamu harus segera cuci tangan di air yang mengalir dan sabun ya teman-teman. Pertama, bersihkan tangan dan gosok sabun pada kedua telapak tangan. Gosok kedua punggung tangan secara bergantian. Bersihkan ujung jari dengan posisi saling mengunci. Gosok dan putar kedua ibu jari secara bergantian. Gosok telapak tangan menggunakan ujung jari dan bilas hingga bersih.